Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Nyoe ka tatamong lom dalam beuet pengajian ilmu jihad fi sabilillah. Karena menyangkut dengan sembahyang ureuëng nyang meujihad, para teuntara Allah, para mujahid, hanjeuet tinggai sagai-sagai sembahyang. Dan sembahyang nyang geukeureujakan nyan di samping beusah beumakbul lom. Pakon meunan? Karena bak sembahyang nyoe na hikmat, na faedah nyang luar biasa. Nyang peurtama, faedah seumayang na kheueh geuridha lé Allah. Tanyoe meunyoe na seumayang, geuridha lé Allah. Geuridha, galak Allah. Nyang keudua, geugalak lé malaikat Allah. Malaikat galak keu geutanyoe na seumayang. Kemudian nyang keulhèe, sunnah para nabi-nabi. Bandum nabi geuseumbahyang. Nyang na, bandum nabi na geuseumbahyang. Nyang keujeuet nabi meunang bandum peujuangan. Nyang keupeuet, na kheueh cahaya makrifah. Makrifat. Makrifatullah. Mengenal Allah. Disebabkan mengenal Allah, maka tatakut keu Allah dan tagaséh. Ka, nyang keulimong, nyang lôn ulang teuk, nyang keupeuet, cahaya makrifatullah. Karena ureuëng nyang ka makrifat Allah, ka jitakut keu Allah, ka jigaséh keu Allah. Sementara takut dan gaséh nyan peureulèe that-that dalam udép geutanyoe. Takut keu Allah. Nyang keulimong, asai iman. Na asai iman, dasar iman. Meunyoe hana seumayang, pane dasar iman. Nyang keunam, geuteurimong iman lé Allah. Iman geutanyoe geuteurimong kareuna na seumayang. Keutujôh, beureukat rezeki. Rezeki nyang beureukat akan jitarék rezeki nyang laén. Keulapan, geuteurimong doa. Jadi, ureuëng hana seumayang, nyan susah untuk teurimong doa lé Allah. Keuseukeureueng, seunjata bak talawan musoh. Seumayang nyan na kheueh jeuet keu seunjata bak talawan musoh. Nyang keu-10, seumayang nyan dibenci lé syaitan. Tanyoe hana tapeubuet buet nyang buet galak syaitan. Nyang meunan. Keumudian nyang keu-11, meulampu dalam kubu singoh hingga uroe kiamat. Beungéh, leumah jalan ngon cara lam kubu sampoe keudeh uroe kiamat, hana susah lam padang mahsyar. Nyang keu-12, nyang bri meunantu keupada ureuëng tem seumayang. Nyan ban, maka bék tinggai sagai-sagai seumayang. Keududukan nyang laén mandum ateueh seumayang. Nyan ban. Keumudian, adak barangkapeue tapeugah, meunyoe hana meuheuet, hana. Meunyoe hana meuheuet, barangkapeue hana. Tanak peudong daulat Allah, hana meuheuet, hana. Nyan ban. Karena Meuasai nibak tapeuaséh bandum peukara, terutama nibak peukara-peukara peujuangan nyang phon beumeuheuet. Nyang hana meuheuet hana. Nyan ban bék tapeugah beumeuheuet. Nyang keudua, disertakan peubuet, meuheuet peubuet. Nyan ban. Nyang keulhée, gét doa ureuëng muslimin. Sama gét doa beuhe. Keudua, gét doa peuman dan ayah. Keulhée, gét doa peumimpin. Nyan meunan. Jadi, inoe keu pandangan ilée lihat. Singoh tatamong lom, supaya seulamat tanyoe, berbahagia tanyoe dunia dan akhirat. Nyan ban. Jadi, jihad uroe nyoe nyang paleng penting ilée jihad hawa nafsu. Prang hawa nafsu. Mangat leumah makrifat. Lawan hawa nafsu. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka meuwot-wot dalam udeb? Karena ka dijajah jiwa raga geutanyoe oleh hawa nafsu. Prang hawa nafsu nyan. Ka gadôh hawa nafsu nyan, ka leumoh jih. Lahé nafsul mutmainnah, bak watée nyan geutanyoe peucaya. Donya sampoe akhirat. Inoe mantong, singoh tatamong lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.